Bwanyima y'emboozi egi okutugwa omu matu, nka buriijo, TV West tubiteiremu enkaito mpaka omu kyaro kya Rugarama, omuruka gwa Kyabuharambo omu gomborora ya Masheruka omuri Sheema District ahi tushangire Elizabeth Tusiime okozire obubonero mushanju ariyo nayinika ebinyobwa ebi akoreire emizi etaano okubonera nyinenkuru emboga z'okuriisa akahunga aku bahairwe kansara waabo. Nimba ndi aho abandi baza kwozya nshanga ntaine saabuuni, nshanga ntaine ky'okukozesa weena nshoberwa njwara ebitoogize ninga na kunu omuka naho nimba obumwe nituronda ekyokurya kituburira tuza okwo omu maka tushabayo emere batuheereza ahakuba nituba tutaine kyokurya titwine nka rutookye ngu twatemamu ekitookye hapana. Elizabeth naagira ngu ebye byona akabikwatsa Mukama kuba niwe yaamusinguza. Nkozire aggregates mushanju nyowe nimbaasa kusiima Mukama kwonka obu ndi aho maama wangye na taata wangye timbaine ahabw'okuba bakagira amabanza maingi ku benzire kubakwata baatoroka baagyenda. Oku baagyenzire hakabanza haagyenda omushaija ku yaaherize omukazi baaguma kandi ab'ensi noobamanya omukazi yaaguma naija Baguma nibamurega hariho n'abaserukare obaija buzima bakamurwanisa omukazi ningira aho niho yaihiire nawe nagyenda hati omwana wangye naguma nawe. Hati tinza kuza na mu siniya nyowe ninshaba obuyambi ari okwo weena ayandeebe aije ampereze obuyambi ahakuba tinyine kitabo tinyine kintu kyona kwonka niinyenda kuza omu siniya kushoma nkaba dokita. Okumanya ngu abantu b'ensi tibanguhi, famire egyo ebaire eyemereire aha mbuzi itaano, kwonka eizooba ribatandika kuziramuza kuziguza ngu Elizabeth ahuumurukye, abashuma nibwo baziiba zoona. Mbwenu ku naabaire ndi aho, ku naayombekire akaju kangye ako, hati ku naabaire ndi aho embuzi ezaatsigaireho nikwo kuziiba. Embuzi itaano bakazitsibura aho ahu naabaire nzitsibikire aha kanyima tibaransigaireho n'emwe. Kandi omubazi ogw'ekikata ogu nkweteera hati akacupa nikagura emitwaro eshatu kandi tigukuheza kwezi. Omwana ogu atwire nahwerwaho eishomero rya Kyabuharambo Primary School omuri Masheruka ahu aheriize ekibiina kya mushanju. Kandi ogwo omwana atwire nareebererwa eishomero, heedimasita naamugurira ebitabo, naamugurira obucumu na n'abashomesa abandi. Ku waakuba waareeba emboozi egi, noobaasa kuteera 0776 06 32 97 eya heedimasita nainga 0703 77 9 72 eya baasa boona n'aba Kyabuharambo Primary School. Gashakwa Michael atwakiire.